Drúpa ling tríú seisiúna agus ben mar a lómuid sa teachtan seachtrach agus na seachtaí rivision ben seisiún seo ga hafada. So crocha me na Sláineáin agus chu muidín súr amis go bhecinn sib na Sláineáin faoi seo. Dtíana bád ar isteach go réidir chéile. So mar a ló me hena be tafta go dhéanana ina himachtaí agus be fáil na tafatí héis na seisiún. Be man an cápis tágartha a chorágaí faoi de Córais chatter Balbeg agus tá fáilte mhór cisteannaí generaltal go maith ach iad a chláú ar sléidú nuair chat tu mu go fada sin ar bád agus mar dút go tíanana má bhíon cisteannaí ag daine i dro dhéire mí a fáilte go trí chlár na Gaeil achan erid. So mar dhéanam go hunúr tá chud a hort anseo in enas bheith cho chum le dáta agus is féidir chum le dáta de seisiún in léine. Ní atúrní meise agus is ceap go marrá nach cuairlid lí neas blach seo áise nuair go deagreachtaí agus ní chhlachan mise ná Glór na Gaeil ná an Foras freigrach ná litnis be fébi cinslí a darlinn se sin in neátar áhannig cheardanna nar Airdill mícrinnes nó asnaf a bit. Agus in méid an ráite rupamuid rai. So in tachtan seachtrach bhí muid brethú an legan amach a dhéantar oberfáwards an tríad bliantúr ceocha a bhétí tascaní a legan amach go réidir chéile agus go córasúil agus go sistéimach. Kennis struchtúir an le chuidú le báwards go daibrí dhéanana chuistí agus fóchuistí na termitagar a bhain an stób agus ceochaí a bhétí abaid na termitagar sin chuide gon ólach aibre a bhór a bhain oberfáwards a láisiil agus a bhainistú. Na rólannaí a bhíns an gná bhaward na sunreachtaí puist Cairlach Rómaí agus an sin rólan stúrthir a héin an tondachtú chearttaíana bhhail nó go bhaward an ilúnt chearttachar orb agus an sin a bheith planál gan aimseir amach roing agus anóchan bhaward nó cuasaí corbachta ní bhhain ó híh stúrthirí a chu híh na rólannaí cinónacha mar Rómaí agus mar Cairlach chomá ceanna. Agus mar a dúirtmuid frisna teachtan seachtrach bhíonn sé fíorheacaid ag báir stúrtha be cothraméocht léirge se áil idir súil siarachatha imachtaí na heagriachta agus planál agus súlchan cín nó brenn cín íana maite de cuasaí físe agus stratéise. Agus tá séifteannaí go leor ar fáil le cothraméocht na cínú idir cruniche ach a bheith san áidir go bhfuil an dúlhan sin an a gúnaí is cuma cin sort eagracht agus is cuma cin sort báward. Dónall ben muid brenn ar cuasaí Maoirsiú Inmheánach agus Bainistiú Riosca agus is dóthaí le achimre an chairitíana cechaí ar féidir cúntasach de chinú in éon eagracht Neamhbhrabúsach gCórais. Okay. So ben me tá sé amach is dóthaí le Creatlacha Rialaithe agus Dearbhaithe cé a spríad op sin cén cún a thugad siad gon eagracht an Maoirsiú Inmheánach dhéanana. Céirt go ddéireach is spríad a Polasaithe Airgeadais. It is been scá ar chuoine rud a bit a bhhainas de cuasaí Airgeadais agus cúntasaachta go háirid mar bhfuil ilúntaach san ábhar ach san am ceanna leúna é feicisiip ní marrá go mit se an chasta ach gomach céal cheannaithe a réin agus thar rud a beheile gomach fébi cinna Polasaithe go mit siad a scríbhinn agus go leagfaí amach céir go ddíireach a dhéanaan eagraíochtaí maidide le bainistiú na muoine agus san éirigh atá ar fáilthóp. Céirt éiad Córais Airdill agus Scórála Riosca be muid benna go mionarab sin agus an sin i dro dhéire an teisiún éfachtúlacht agus cechaí ngentar Thorthaí a thuis Luach ar Airgead cé a spríad leis agus cechaí ngentar leis na thuis chomá agus céanúir is gá Saineolas Seachtrach fiosach ar Saineolas Seachtrach agus céanúir cedíad na rudaí ar cheart a thuirt san áirimh agus an Saineolas Seachtrach nó cinega dhéanana ag báward gun a bheittíomh le Saineolas Seachtrach fiú. Ceap go leor. So ó híh maidide le Córais agus Córais Airgeadais tríalama an
mutualíana gachtain is agus go hain wahile gachtain in se beit. On Dónall Ó, yeah. Yeah, well, I'll show you my video on. I'll talk to you. Yeah. Yeah. Oh no, Shannon Fall, my tree. Okay. Leaschleachtais frisin. Carcadó. Céir spríide Córais Airgeadais, Thorthaí gceist. So Thorthaí tá Cleachta Wathagaí is Thorthaí fáidir céir spríide go practicúil ach tíoch ní bhiste is Thorthaí na bun principal bhanas le Córais Airgeadais be. Sin go cheart gomach buisiad bliantúil ag eagrú. Go leicfí amach cén teachtasteach bach ag eagrú agus ceach gafara in na muchtfábí dhéag. Gannn fi túrisciú rialta na Thorthaí an bhuiséid. Sin má maiantar tuis nó maiantar scrúdú an na mísa nó na gachdaramí nó an ráiche na Thorthaí Airgeadais. Tá sé tábhachtú go mefianaid sin a chur a gumparáid leis an muiséid atá leici amach. Agus ceach mór agus atá si de tucht leis an túr nó leis an sligan Airgeadais atá dinta i lena tréimhse atá gceist. Ceach bhfuil is agaí cemméid Airgead tírim atá fáidíb. Ceach intar sin na heiceáil, ceach intar sin na chur niúil gon chuiste stúrtha nó gon bhairt. Céna Polasaithe atá an. Sé sin má bhíonn si beláimhsiú Airgead tírim cinál be a bhfuil Polasaithe an maitide ceach intar sin na chóirimh, ceach intar sin Scórála ar thorthábhála, ceach cedid na sucríthe bainceachta atá ide Airgead tírim. Nó go dtíobhann éon teachtasteach. Sé sin becheart gomach legan scríofa go céir de Hardins an ama be maitide aber teachtasteach nó go mór Airgead tírim má tá se beláimhsiú Airgead tírim. Cén Córais inniu cóireachta nó bhfuil cuiste inniu cóireachta an bhfuil téirmí tagartha ag cuiste ceach minic agus sa hagann si de chéide agus cén cúna atá si den anna hort gon bhairt stúrtha maidir le gnéine inniu cóireachta gon Córais Airgeadais. Agus an sin is Thorthaí tá nobar sin ar fada go drona túras gada bliantúla, nó túris gan bliantúil mas cuideachta drona hifiige an cháú cuideachtaí. So is Thorthaí sinne is Thorthaí an forléirgus ar Córais Airgeadais se be. Is Thorthaí in dhé sin dur tá muid brenn ar muiséad bliantúil go hunúil brenin muid ar income. Go leor eagraíochtaí san Airnáil Neamhbhrabúsach bíonn siad taobh le diontais ó gníomhaireachtaí stáit nó go dtír a chórána rialtais. Agus is minic a tharnaíonn eagraíochtaí Neamhbhrabúsacha sruthaí diontais éagsúla. Amantí bín income trádal a gceist, bín airí le recacab nó bín seirbhí si gan níolacab agus sírin siad income ar a gcuisisin. Agus amantí mar aló mai hena bín Airgead tírim a gceist má tá díreach an airí nó ruda be mú bailach an paibli mas gon cuspór caranacht atá gceist. Agus i ríis tá sé fíor hábhachtach gomach tuiscint an tilléir agus cápéisithe an céir de Harlín a gás na sruthaí income se ar fad. An caiteachas go hunúil san eagraíocht Neamhbhrabúsach sí an fáid agus cuasaí túrastal an bhíor chaiteachas is móga bhfuil an. Bíon go leor trácht freisin ar spensis nó costais sé sin mátá go leor taiste a gceist agus an sin cétá déidir chuiristeach ar spensis, cétá déidir chuiristeach ar hostais agus le héide. Mátá carta ceannacháin nó carta credmheasa i gimocht ag an eagraíocht. Céad na Rialachais agus na teorannachaí caiteachas se bhhanas le sin, cé dhéanann seiceáil le héid agus mar sin de. A chomáile sin bíon bíon tarlín an chuide smó gona gníomhachtaí baincéireachta ar líne inis, so ban an tábhacht anmhór íceachtaí bainc agus riad an chuntas sé sin cé aige nó cé acab níos cirte rá a bhfuil na sunraí rochtainna a bhfuil na dinjúí a bhhanas le rochtain ar a gúntas go háirid go electrónach, cé tá údarithe chun íceachtaí a phróiseáil agus cé dhéanann seiceáil nó cé dhéanann bhfuil feim osráirc
ag éon grúpa tí bestig an agriacht maite le riar an chunta sin. Féidir, a second. Beidir go sócúní sellh na chuideachta nó sellh na heagreachta agus tá sé tábhachtach freisin go chlár sócúniam agus gannn fi úsáú ar glór sin go réir mar a cheanítar nó mar a chuirtar sócúní go láimh. So, ó híh cuasaí sin ó híh cuasaí an bhuiséad bliantúlia. Lo me cuasaí deonta sin. Agus ó híh agriacht in Neamhbhrabúsacha moltar gomach cód lárnach an idamach sunraí gach deonta sé fáid sé sin an muoine chuir cin cinál deonta sé hain a bhfuil conra seirbhíse nó cóin tú leibhéil seirbhíse a gaile deonta snú leis srá muoinithe ar le cin socrú bancéireachta sé sin cechaí níchtaristeach cechaí water an deontas a gafar fisacha réir a gafar túris gan dhéine an aine ráiche le fisacha ar géad hála eile chun deontas agus cechaíontar túrisciú ar chaiteachas an deontas sé sin má tá chuir a gás rina Gaelteachta a chuir muoinú díreach ar fáil gan agriacht cin Córais túriscí atá an ar na Thorthaí atá luite leis a gaiteachas go réir hibi cin chunra seirbhíse nó cóin tú leibhéil seirbhíse a bhín idir an muoinechóir an rion sa gáilse agus an sin an agriacht Neamhbhrabúsach atá chuir seirbhí sé fáidir san bhfuil scá an nínéistíochta Airgead baibí atá go dhéana san agriacht. Ó híh cuasaí páid agus tóiriste a bhfuil policy scríbhinn ag an agriacht maide le cechaí an íictar páid an íictar é an aine mísa an íictar é an aine caiiciise an íictar é an aine na seachtaine ar iarastí cé cheadins stói an párád a réalta a bhfuil le scara dulga seán sé sin bhfuil socrí a réim sa go is nach mai tú a chuir isteach do chuid páid hain a mai an obair sin leci ar bhainna cín eile. A bhfuil tafil críntanta ar socríthe páid agus túrastan sé sin a bhfuil áidirh críntanta ar an túrastal atá ag daine óbhlíonn go bliain an dhéantar sin na heiceal a bhfuil aontainna imi ón párála ar nar chearta bheith háin má tá socríthe páid a gceist agus má tá sé sin na brethir lína uaireantaí cin seicealaí intar ar uaireantaí agus an sin ó híh cuasaí acraní déana a bhfuil socrú conartha leis na fostaí atá gceist sé sin socrú cápéisithe písa pápara legan samach na téirmí agus Canéalacha Éibre a hains leis an antráil párála. Áthraí párála agus cechaí interiad a bhfuil socrú nó a bhfuil freagracht nó sandógus ar aondaine ar le brenn ar áthraí párála a gceadéitar áthraí párála a bhfuil Ardlachas údarithe an ó híh áthraithe go mnisceil párála agus cechaí intere sin. A bhfuil socríthe chuidnta maidide a aspaintí rachtúla agus seacha de tráthún na aspaintí se sin a bhfuil an comisiún na commissionary income a bhfuil ver sin a fáil a gcuid go réalta agus mar is ceart agus bhfuil Córais párála a gceist agus ar féidir bainistiú a dhéine agus bainistiú a dhéine ar a Córais agus an féidir bhfuil cumas túriscíthe ag a Córais a go is gur féidir leis an leabharchamád nó leis an obair chuntasaachta a bheith ga dhéine ar a mealachas éifeachtaí agus is féidir. So nílann sin a chuidig in ceistí bhanas de cuasaí páid agus túrastal. Ó hí Spáinis ó híh na gostas i ríist fian muid ar an munchloch a bhanas le chuileóirt a bhanas de cuasaí Airgeadais agus sé sin a bhfuil polasíthe cápéisithe an maite de cuasaí Spáinis nó costais. A bhfuil sé leci amachgus idir cétáid deidir chuid isteach ar chostais. A bhfuil fostaithe a gceistan se a bhfuil stúrthaí a gceist stúrthaí nó bailgan bhar stúrtha a gceist an mar a chéile an dá Córais an a bhfuil an Córais bunithe ar adhálacha a bhfuil foiidirmachaí éileh an a bhfuil sé suidir cétá go ceadú na bhfuilmachaí éileh agus más tú an ceanasí agriochtú cé dhéanaan súdarú a chuid costas hain. Cechaí intar íceochtaí a phróiseáil agus
mata adbalacha a gist cin Córais atá le go gudfi na hadbalacha fáil is dói cafarí de chuine ar fe 7 míle aráitis gonn fi inúcha arthg. An sin ó híh policy ceannacháin is minic mar a lo me henan sin go mín cárta Creatlacha nóáid nó cárta ceannacháin agus cin Córais nó cin policy atá an maidide le teornach I ceadaithe sé sin an féidir dumsa go amach agus sos de 5,000 nó an fin Maoir atá se Airgead atá níos móna 5,000 cheadú rihré cin ústórin atá se gáta ceannacháin agus cé aige nó aice a bhfuil cárta ceannacháin. Cé dhéanaan súdarú ar na mórí ceachtaí. Ceachaí iniontar deimhine nachhfuiltar a seachans Córais eile sé sin go núsáidtar an Córais ceannacháin nó an cárta ceannacháin ar waithile cuasaí taisteal agus cóthbhála agus an sin go núsáidtar an Córais taisteal agus cóthbhála ag an am ceanna. Cé dhéanaan osráir ceir sin nó cé bhíonn sa brethú in níor sin. Luach Airgead sé sin a mítar de hí ó híh cuasaí ceannacháin trí chéile, má tá seirbhís nó má tá mór aire go cheannacht ag an eagrúcht. A mítar a lot trí cin hariscintí ar a laid nó bhfuil Córais tariscintí agus cearacháin tucha isteach ag an eagrúcht. Bratharíiste ar scála na nibriachtaí agus ar scála an chaitachais beidir gomach policy níos mine testáil bhaid eagrúchtaí seachas sa chéile. Agus trí Córais tariscintí is minice a chintí tar Luach Airgead. So a bhfuil Córais chuí áirthaí ceannacháin agus an sin a gurtar sin le heis na sunras go hagan, so má tá áirdú ceannacháin dinta le hí aber €1,000,000, ceachaí intar cínte nó ceachaí intar seiceáil éir go bhfuil an sunras go tá teachta isteach go réir agus an sin má tá áhrú nó má tá marabhfuil na simní tíochta chéile ceachaí cin míú atá ar sin. Okay, so ó híh policy ceannacháin I ríist tá sé seo níor mhór gon policy a bheith córéidech sé sin bhfuil sé a ggóréid leis an scála ibriachtaí agus é sin méid dúir sin cinál 6 tuis eagrúchtú atá eagraí hain. So mar a lo mar henne fao na cártaí ceannacháin sin policy gonneantar cártaí a eisiúns cé leisnú lethe Cenúir iniontar cealhar sé sin má éiríonn tú as a gurtar fis ar a gárta ceannacháin atá de heilemh na teornach I caitachais mar atá bhid sa henne an timréiteach go seiceal go bhfuil lescaradógus sin sé sin nach tú atá món seiceala artain agus gonneantar imréiteach seachtrach ó do ran céin beidir ar a gaiitachas dhéantar ar a gárta agus an buise atá leici amach lenaí. Agus an sin géadúla go policythe eile sé sin nach mín sé nach mé an déine trá agus a tomáinte ag an am ceanna ar a gáirt ceannacháin agus an sin ar a Córais TNS nó ar a Córais a Spanish ag an am ceanna. Rís nílann seo ach chuide na ceiste níos coitianta agan sa nuas mainte de húsáid cártaí ceannacháin I dtéarmaí policy Airgeadais trí chéile. So ó híh an contas buink atá an eagrúcht nó go dtíobhann hain níos minicí bhhairt na contas buink bhín sa eagrúchtaí. Bhfuil nó san íoachta leiceamach scríbhín maide de úsáid na contas céide hí contas seachas sa chéile. A bhfuil socrthaí chuí cibear chláándála dinta sé sin go bhfuil na dinúirí ruachtainna maiad go bhfuil bunáite mór an graithí Airgead sin is líne. An jentar teorhanú ar na sunré láchfar sin agus an jentar I de áhrú go chuí agus go réalta faoi réir fébican policy cibear chláándála atá an eagrúcht. Cé aige a bhfuil údarás acab ar rochtan na gúntas agus cé hiad na síneóirí a bhhainns leis a gúntas nó a híceachtaí. An jentar imréiteach mísú imachtaí an na gúntas buink. A mítar is scrúdú chuir gas na dochar díireacha go bhfuil siad fós a testáil agus go bhfuil siad go le dró na soláthraí cearta. Ó híh riar ísachtaí an jentar
Okay, tá cisteach an seo faoi cuasaí carta na a bhíonn sá híú go dhí níl cumtas gnóhain níl an banksásta cart creidbheasa nó éon sort carta thuirt, so bhfuil slí hímpla sin má tá sé dechar a dhí chun carta na bhaithintí se. Okay, sin gur maga is a sin sin ceist rudimbeg sunrach nach chuil freigra aga méir a bhainte ach fáglam go fóile agus fémuid beidir a ceistní ar Balbeg ach Fetisiú ceisní chuir de Córais chat ní mistelum ach just creacht na méach beidir an víse agus an sin benhain tír arab. So an timréitoch mí so die enter an sin huntas buink na dochar dieige na hísachtaí gohfuil ísacht nach lenter nach lenter go íceochttaí ísachta nar atá ísacht íci reis mar hapla sin fai bechuitianta Harlíns gomórmór nar is ísacht vega vín sa gist ach go gonítar agus similí bega go amach go méidir go bhfuil róícíochtinta ísachtaí an amtí marintar seáil arab. Airgead sim nar a bhíonn airgead tirim a gist bhín level eile feracháin fad a testa. sé sin cechaí nintar airgead a choirih, cechaí nintar airgead a lóistead agus an sin cechaí dagan an tairgead tirim isteachcha dagan sé isteachrí de busta, cé bhhailíonn san posta a bhachtar clúdaí litrach go oscaid ar feadh ceantachar. Na ceisteaní sin fad tá muid a caiintear level a feracháin ach Maiad go bhfuil go leor rudaí bailí dro íceochtaí ar líne go bhór na panzéime tá airgead tirim cimach das go réad a chéile ach san am ceanna bhíonn sé fós a gist. Okay, so is dóhí nuair a bhreaníonn tú ar na hábhar sin ar fad as tá péin ó híomh cuasaí airgeadais agus níl sin mar a héann siad go maith níl sin ach bar a bhaine. Tugann sé barú gon céad a sprí le Maoirsiú. So déanach le súd siar agus le sort forléir agus a hót ar na niche éagsú agus fechant le ní a harings le chéile. So a bhfuil nósaní imachta airgeadais ag an eagracht agus a bhfuil fáilir a beschríbing. A bhfuil ródaní airgeadais na eagracht a selléir agus a bhfuil chuirsí sort of beschríbing sé sin a bhfuil is a gatainna cén ragracht atá arab go sunrach maidide le cuasaí airgeadais. A bhfuil le scar a chuí dinta ar na dógas. Okay, ríist Harbh tábhachta. An intar seiceáil chuí ar chunéalachaí dontas sé sin má antú airgead nó sromhaoinithe ar san gníomhíochta áithid an intar cínte go intar seachada ar an gníomhíocht sin agus túris go chuir. Táirlíonn sé seo go háan minic san áil an Neamhbhrabúsach go bhíonn deacrachtaí leis ceann sin agus is maialt go dhéanaan an báirt feilí san obair sin a hálíí na deacrachtaí agus is ceann móra. Cechaí iniontar imréiteach ar thúntais na heagraíochta sé sin cin vinícíochta iniontar sin ige agus an sin cin tora bhíonn séir agus cechaí i gcuirtar an niúil gon bhharda. Bhfuil áhard lechas ceadaíthe airgead is réim san eagraíocht agus bhfuil chuirsí séir is scríbing sé sin cé dhéanaan súdarú ar céanród cábhail na teoramach caiiteachais a bhfuil ceisteaní an atá fuir chamáta ag level báirt sé sin caiiteachas a bheith as cín aber 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, 5,000 go brethir scála na heagraíochta an intarin cinenne ag level báirt agus an sin a gcuirtar a bhaiminn sinne agus an sin an caiiteachas a dhéantar faoi bhain level an báirt cechaí mínas ag an máirt go bhfuil na trórachaí airgeadais atá chuir scríbin cechaí gintín an báirt nó cechaí mínas ag an máirt go na trórachaí sin Gaeilgeanacht. Okay, so bheith de caiintear fóisis Dearbhaithe an seo ar Balbeg. A gurtar cúntais bhainisteachta ar fáid gon bhairt go tráthail. So má tá an báirt stúrtaíochta chéile an éile mísa abair. Bhain siad léargus mísúd ar staid airgeadais na cuideachta. A bhain siad cúntais bhainisteachta a bhain siad léargus ar cén tairgead tirim atá a gúntas na cuideachta. An intar inniucha bliantúil ar na cúntais agus an intar túris gan na cheola go tráthail ag an ifig an chlár cuideachta más chuí sin. Okay, so sin sort cinál léargus generalta ar céad a sprí le Maoirsiú Inmheánach. Okay, agus is féin mhór
go chuid an Maoirsiú fein bhean, bhí mu de breanú go dtí se Thorthaí na mór aimimnétá ag babhairt ó híomh cuasaí físe, mission stratéise ó híomh eagrú éibriúcháin nó rachtáil an bhabhairt go bliantú agus céad na ceisní ar gá gon bhabhairt a bheith san áireanta Eorp. Ach seo ceann mór acu agus bhí cheart go mbeidse mar ábhar lé ag an bhabhairt ag bunáte na grúnaiche mar a mbeidse ag gachrúniu. Okay, so tá ceist cúpla ceist tá chéisteach ar chat ó hin. Is gosugur go bhfuil deachracht ag eagracht go leor eagracht í Neamhbhrabúsach stoi mé átar Polasaithe an mancanna ó híomh Cártaí Creatlacha agus Cártaí Ceannacháin ní bhíonn gach banc sásta a lehéide a chur ar fáil. Is Thorthaí agus an sin céad a spríad Leaschleachtais. Agus is Thorthaí siad a spríad Leaschleachtais ná riint nó lethriint sé sin Gynenter dulgus Airgeadais a legan amach go silir sa gúias nach bhfuil tusa a gúdrú de chuid páí héin, nach bhfuil tusa a gúdrú de chuid Spantais héin, ach go bhfuil an dulgus sin go silir sa Neamhbhrabúsach cadúcháin nó sa Neamhbhrabúsach údarithe ar a ghainní cínt a bhfuil níos mó údar as ná tú. So go gás más tú ceanasí na heagraíocht agus tá tú chuir isteach agus is tú dhéanaan spéidir Maoirsiú agus údarú ar Spantais nó ar chostais na fórne. Maidir de éileh ar chostais héin, is Thorthaí go maithe Gaeilge cho fada le ball gan bhabhairt nó gan chaithirlach nó gan rúnaí an bhabhairt le éileh héin agus go ndéanfar próiseáil ag a leibhéil sin, agus is Thorthaí sin sumpla réasúnta siimplí go céir a spríad a Leaschleachtais. Okay. Ach a déan mé Airgeadais cirín Leaschleachtais freisin. An té bhíonn sa chuid an Airgead más Airgead tíreamatá gceist go hiondúil chuireann siad san an Córais sin ar fáil agus an sin déanann duine cinnte le lóistáil air. So i dtí éis tá na Córais seo take chun cinn maialt ar thaithí na mbeanta, maialt ar lobaní ar lár a bhí a Córais agus maialt is Thorthaí ar nádúr déana. Agus tá bhéid gon Leaschleachtais bhíonnán is mó an chosantatá ag gatainine atá pléile Airgead go mór Airgead tíream. Okay. So sin an sanbhíú beidir is siimplí atá ar Leaschleachtais. So ó híomh dearbhú tá babhairt de bit nó cuisteisiúrtha bit ní féidir op tá an leibhéal éibre atá teastáil le sinna dhéanam mar a higann sibse go maith. Tá sé men agus tá úlacha gceist leis, agus tá scidaní áidir de testáid inis. Nar atá cleachta ar na scidaní sin ní tre an chasta ach a ríist le Córais a thuirte isteach as leabú isteach go minic tugann sé sin scathe agus tugann sé iúint agus tugann sé ruidín beag Saineolas ag a tús agus tugann sé ábhrainniu bíon ábhrainniu a gceistin sin go rialta nó mutar sin dhéanam. Ach bíon más stúrthar ar bhabhairt tú ní féidir letse a bheith is Thorthaí gufa san obair sin go mion ó lá go lá, fáchttar chuid mhaith go obair sin beidir ag fochaiste go chuid an bhabhairt nó meascán go ochaiste agus beidir chuid an aimimenas nó na fostaithe lá aimsir atá ag an eagraíocht. Ach bíonn an bhabhairt a cuairtú dearbhú nó go mnisceil Dearbhaithe agus is fearr seo heolú idir mé cinál Creatlacha Dearbhaithe. Sé sin si a spéile dearbhú ar bhealach ná rátas dearafach muíine bunaiche ar scrúdú bheitanta ar Thorthaí. So má chórtaíonn an bhabhairt dearbhú ar bhainisteoir eagraíochta go dóthain Airgead sa mbanc. Taíonn an bainisteoir cho fada leis na cúntais dinta rimréiteach agus réitidir rimréiteach agus an sin chuirtar rátas i drón bhabhairt maidir is beidir staid Airgeadais tíream na cuideachta ar a léite seo go háta. Agus an sin is féidir sin na heiceáil cearcadóir deach stúrthór nó rinstúrthaí sin na heiceáil ach ar bhealach sin tá táhachtach ná an próses Dearbhaithe héin. Agus go bhfuil nach bhfuil an bhabhairt i dtí na cinithe bunaiche tá sé gearmhéid in na cinithe bunaiche ar an eolas is fearr go bhfuil ar fáil agus ar Thorthaí agus ar eisnéis éad agus is féidir sin seachas a bheith i dtí na cinithe
nachhfuil bunithe asnis nó Honraí nó ábhar neamhscrúdaithe. Becheart go mbeadh aon phróiseas Dearbhaithe aibíochtúir, éifeachtach agus córéireach sé sin bhíne se scála na heagraíocht atá gceist, níor cheart go mbeadh sé umarcach ach becheart go mbeadh sé sáchláidir mar sin hain le freastal ar an riachtanas agriochtú. Cuige sin bhíon tábhacht áhórann sin le hobar inniuchóireachta agus osráirc sé sin is nar a chuirtar fis ar inniuchóir tá inniuchóir in an heochtasteach agus éist bunithe ar a bolasaí in rialaithe inmheánaí dentar scrúdú aibíochtú neamhsplachar na cúntais agus an sin tugann sé sin dearbhú áirid gon bhabhart go bhfuil gachrod in áirt san agar. Ná go minic bhíon coiste nó fochuiste inniuchóireachta bhíonn sa plé go mion leis broses inniuachta sé sin is andúil go mbíonn plé idir an fochuiste inniuchóireachta agus an tinniuchóid hain maidir le Thorthaí in an nniuachta leigad an fochuiste inniuchóireachta tíirmí tagartha na haibre sin amach agus an sin má tá an fochuiste inniuchóireachta duine go d'oibre mar is ceart déanann siad meastóireacht ar obair an inniuchóire bunithe ar fibhic an Saineolas atá ar fáil ar a gcuiste ar bhuchuiste inniuchóireachta hain. Éon duine agaí a bhfuil éon bhaint agaí le glúiseacht in na Glór Redmhaithe Bishop Ólach Beolalas agaí ar chuistí osráirc Córais atá go cuiteanta agus go tréin sna Córaí Redmhaithe sé sin cuiste osráirc go dtíirech is sé dhéanann siad ná cintíonn siad go cuistí eile duine go d'oibre agus gona próiseas ar fad códaíonta mar is ceart. So réist is gné eile go obair Dearbhaithe é sin, is gné an tábhachtach ach níor cheartta bheith brethir an inniuchóid chun feidhmhaí aithint is ceart gon bhabhart a bheith réigníomhach agus próiseas eile a bheith hacail chuid ó stóp dearbhú chud ar fáil go péin gúil gachrod garreachta mar is ceart. Ó híomh dearbhú sé an buntáiste bhanas le dearbhú ná chuidíonn se freisin le dearbhú thuirt gon bhabhart maidir le éifeachtólacht agriochtúil nó má tá scéimar le heige mabhart gonnean fí scrúdú dhéana air agus an sin dearbhú thuirt gon bhabhart bhil tá scéim se gaibrú geart nó an tá tugra se nó an tionscail se. So níor bhágamach hebí cén próiseas Dearbhaithe dírithe ar gach imachtreachtála ach beidir ar riint ar bhún téimúr agus in imacht riint blianta go ránó fí scéimeanna seachas a chéile le ó híomh cuasaí Dearbhaithe lena chinntiú go bhfuil siad iúmach ba bhaim agus go bhfuil siad a feidhmiú mar is ceart. So sé tá gceist le Creatlacha Dearbhaithe mar sin ná crosíos ar na próiseas ar fad a mítar a gúsáid chun dearbhú chud ar fáil gon bhabhart go bhfuil rialú inmheánach atálú agus go bhfuil smacht nó Maoirsiú siúl ag an leibhéal chuí agus ag leibhéal córéireach ar imachtaí reachtála na heagraíochta. So a bhfuil templaid nó sumpla go Creatlacha Dearbhaithe ar fáil bheith sé cabhrach ceart go leor. So bé riint cápa si go rionnta mar a bábeag agus bé cúna agus stró le fáiling sin agus be mu de brethú beidir ar coppla sumpla go mór óí cuasaí risca sumpla practicúil go gan chuma bhíonn sa rudaí. So Creatlacha Dearbhaithe is an Creatlacha Dearbhaithe agus Córais Airdill. Agus sé tá gceist a ríos le Creatlacha ná na cápa sí seo ar fad mas maiile na cúntais nó na taifeid a bhain stop na Polasaithe scríofa bhain le nósnaí imeachta Airgeadais an bailach an muoine chosint san agriocht. Na bearta ar fad atá a bhaim maidir a cailís a chosc. An lescara dógus nó an dógus bheith scara agus é sinna beileici amach. Is an é sin ar fad agus an córas rialaithe atá an córas Maoirsiú Inmheánach atá ag agriochta be. Okay, so rud é sin ar fad a sédan sin an Creatlacha Dearbhaithe, sin an Córais Airdill, agus an sin tugann sé sin a ra ag cuasaí risca agus bainisteithe risca me. So sé de spréad a risca
na after gan chunne jochas idir a bouwt agus cosbody a bouwt. So te mu er fad trekel atá an rudi kins atá man tiocht idir agricht agus an aimimetá gan agricht. Agus stetlach dit se handbíine wi mi Airgeadais ach tá categorí eile risca an agus is fiú san Airdill ar bar fad. sé tá gceiste policy risca ná chuí inan agriachta be measúnú na risci atá amach rih an agriachtaí. Gus dintar risci cinál hena hent dintar meúachtar agus dintar bainistiúach tan sort próse sin leciach agus leciach go má faoi seo. Ach tá sé choíre Peter a kaint ar an chuile risca nó risk appetite agus ní bhór go chuile agriacht fis a hacob. Ken sort chuile risca atá acab, ken sort legan amach atá go déirmí risca bhfuil siad sásta goil sa vinter, bhfuil siad go bh an chuimádach agus an chodamach fao níe áid mai antar haí na blianta chóthart. Agus is ag level báirtaí interinflation, agus níor ágamach an policy risca an ada. Ach is ceart go leag fao amach na bunprincipal atá ag agriacht Neamhbhrabúsach Córais maite le cin chuige a bheith sacab a gahins a meúireacht agus a bainistiú risci. Dintar na risci atá rih agriacht a chlárú ar chlár risca agus dintar taifre a rátáil agus míúharb míú sé sin céad a dhéanaan tú le haft ribh. Agus an sin an viniciacht ferrachain. sé sin mátá risca mór agus an sin rint risci bega an dhéanaan tú an level ceanna ferrachain ar an risca mór agus dhéanaan tú ar na risci bega. So dhéanaan tú abraniú rialta nó abraniú tréisiú nó abraniú rial bliantú fébi cen riscatá a ceist. So sin stoi an cinál Creatlacha policy nó an Creatlach cinál teoriciúr a bhaine lei sin. Na categorí risca a réist tá bailí eile beidir le chuide go seo chuimsiú ach siad na príomh risci a anítar. Ná risci stratéiseach nó Rialachais, risci géileoireachta nó cóilianta, risci reachtála nó aibreachta, risci Airgeadais agus an sin risci Airnálacha. Agus arnú tuigeann muid ar fad bíonn risci an gar muochas tá is cuiide an síliad ach is á gomach muid gahans cedid na risci déta chorascóin seachas a bheith á seachid agus gona bheith á blé agus gona bheith I ggéir a bheith tiocht ribh is measa acum. So is undúil ar a glár risca agus feic muid sumpla beag ball gonjentar na category jentar risci a áidir go réir category. Dentar Scórála, okay, agus go hundúil úsáidtar Córais faoine jenfar dócholach sé sin cechodóide satá sé go darla go cinse agus úsáidtar scála. So jentar Scórála. So on hengetín cuaig cos an go a chlóáin begar se. Deta gan risca so idir hían, deta gan risca tachan cín go hána nó tá seansan nach ducha cín cín idíomh nó go brach. An sin sinna cinál ag leberíisiil dócholacht. Nó level ardócholacht tá risca do hachanta nó tá risca a tarlú hena féin. Okay? So hengetín cuaig an sin an tunnachar nó an impact bach ag risca on hengetín cuaig gon éon tunnachar suntasach nó an sin goach tunnachar an díhwalachá. Okay? So a rééis don hengetí cuaig. Agus an sin réalaithe nó stohí an méid dat dhéanach an risca nó an chumtúirte a bhílú ceirtá bhaim san agriacht hena hain, so tá réalaithe an éfachtach gotí i bhí 3 níl éon réalú a bhaim nó níl réalaithe éfachtach ar bhealach be. So sé a dhéantar an sin ná tuigtar an scór ó híh dócholacht ó híh tunnachar agus réalaithe agus médítar go réir chéile iad. Okay, so you have to score and chin. Okay, so sampla go stohi chlár risci agus agriacht ana hinit atá an se agus an se is mar sort cinál agus be mas scape template lei se tá crochithe ag an Rialachais Caramas template ma
template caidianach, gus tá sé bunithe éid. So, dinter riske chlár, dinter gur síos ar a riske táin, so chuid gás tá níofacht bhir de gist sé sin ghfuil bhir Thorthaí an, agus nach bhfuil inverteach a batanint na chéile nó go mín sin a rugstí ag chuile chruinniú bhairs. Cén chuirsís sin ar a tunnach ar déite go bheitán mar a Dr. Aire riske, sé sin aspa áde ar mórchaspóir na heagriachta. So má sé mórchaspóir na heagriachta tá chuid gás an Gaeilge churcan cí na geantar ar le, agus mar a bhfuil na Thorthaí an tacht ar thucrúfaí rud be, beg seans go gur fí an Glór an go gur fí an chlár gníomh a bhaim agus go man fí má cuspóir na heagriachta. So gá se cé tá freigrachas an Riosca Bainistiú. Ó hála go manan sé leis an level bhairt agus go manan sé iompar na Thorthaí tá dulgus chutha ar a gahirirlach Bainistiú dhéana ar a gceanse. Cén bearta tá go dhéana chun an Riosca a bhfuilú? Well, tá an caithirlach a fisrú cén sort idir go bhfuil tá sé an aíana ó híh cuasaí Saineola nó fása chuir dynamicí bhairt nó a bhéití na cadre bhatá idir na Thorthaí ausú trí gníomhíocht theachtracha cinnt a eagrú ar láthir eile díreach ar bhaile cuasaí Pobail a bhána. Minicíocht an airchain, maialt gur ceist cho móra agus gur ceist cho tábhachtacha tá ferachan leanúnach ó ag chuile chruinniú bhairt go dhéana ar gceanse. So rééis na scóraní agus se sumpla gan chuí an éibrion córas Scórála. So dócholacht, tá sé seo tarlaí hena hen, tá sé Harbh trumchúiseach, so tá sé level cuaig, tá sé ag scór ibre cuaig. Tá tunnach an bhórig ar rudaí, sé sin marhfuil siad an heachtar thucrú faoi cean látá an, beg seans go siad an chlár gníomhach ar a bhaim, so tá tunnach ar ige troch teannach ar ige imachtaí reachtal in na heagriachta, so tá tunnach ar ig level cuaig. Agus sin níl na réalaithe a bhí a bhaim go dtí se duna rud a bit, ar bhaile leis scéal a chur na cheart, so tá sé ag level 3. So na a bhéidirn tú cuaig fao cuaig agus fao trí sin 7 cuaig. Now, Riosca eile chuir gás Riosca Airgeadais lice ar chuinéalachaí deontas chuir gás má tá Airgead faite ó aber díreach mar humpla údarras na Gaeltachta le seirbhíse cinnt a chur ar fáil, ach maialt stohí go bhfuil rint srothaí muoinithe ag an eagraíocht agus maialt beidir ar thiúrahhacuiní agus maialt ar imachtaí cuasaí fórne agus go rime an téhí a pléile seirbhís an seirbhís tá go muoinú ag an údarras go méidir nach bhfuil tusaíoch go fáil nó tusaíoch go Thorthaí go seirbhísin agus go méidir bhfuil chuidig an seirbhísin fiú de cí léig. Aber gur hála sé sin, so is lice ar chuineal deonta se. So téach seachad a seirbhíse bheith muil, tá Bainistiún Riosca se chutha ar Gaeilge, mar tá nó ar an Bainistiúr cin rátatá ag an eagrú, mar siad san atá níos cuide gon obair seachas aondaine ar an mbhairt. Tá eilíonú cuspóirí de seirbhísí seachata le chuidigrí ag Gaeilge agus ag fuidir na heagriachta. Tá ábhreiniú ráithúil go dhéanamh mar meas an bhairt beidir sa gáise go bhfuil cuasaí faoi smacht, agus sé an sort scórála a déantaach ná dó, caithead agus dó agus an sin ar a bhéhítarí sin a tú teachta amach le 6. Now, má bhreanann tú an sin ar na hibhreachaí 7 agus 6, agus nílann seo ag somplaí táscacha, somplaí díreach ar watheile léirú cechaí an éibrion córas Scórála. So Tá buí ar a 6 agus tá deargar 7 so tu muid ará go sleán se is agus feicemuid go bhfuil rudána Dr. Córais trocht a frisinam. So má tá level ard Riosca a bainistí gníomhíocht. Bhín scórisca cín fé 5 baint leis agus bín gníomh nó freigart ag an mbhairt de hí Rioscaí ag level éagsúla agus bín sé sin éibrion amach sa Polasaithe Riosca. So bín dentar inniucha ag Riosca ag ord level ag gacruniú gan bhairt, sin an cinenne tá denta sa gáise. Level 9 ábhreiniú ráithúil ag level bhairt. So fós aítar go bhfuil tábhacht a baint lei se ach ní gá inniucha íana ag gach cruniú bhairt. Agus an sin íseal má tá sé faoi 1 dó dhéag
nó sa gategóir uine gotar a bra gon an bauer de bra a chan Inmheánach Bainistiúachta agus é túrisciú ábhar imní ag level sin. Seachas bheith I gniucha an risca sin ag cruníthe bauir go bliant go miscéil go mísú nó go ráithú fiú. Okay, so ó híh cuasaí Scórála agus Córais agus Polasaithe bíon an Polasaithe an faoin Polasaithe chuirtar an chlárisca dá chéile agus dintar an chlárisca a chuir dá chéile bunithe Scóráil hócholacht tionachar agus an sin an máirtatá réim nó an máirt rialála rialaithe atá réim le tíocht rih an le tíocht rih an risca. So gun chuid is mó nar atá muid a brethú risca tá chéire cinál mhór ráha gníomháin. sé sin tá túnán agus tá sé job bunithe stohí chéire principle treat, tolerate, transfer and terminate. nó déile leis an risca sé sin chuann tú bart rialaithe a réim le haft ribh. Chuann tú suas leis sé sin aonn tú go risca an agus nach chud an dar ráha ach chur suas leis ach a bheith fearre go géad agus an sin a bheith réile gníomh ag le bheith níos airde má ictar gaoibh go bhfuil gála sin. An risca a eistriú sé sin déach agriocht sucrú dhéana bhfuil tá muid de fáin mhaoinú bhaile seirbhíse chud fáil sa réimse seo ach tá muid an éhras a bhfuil achhain na heagriochta sé dhéine agus beidir go bhhéte trip an risca sin a háram ligan agus beidir a choramach ar conra chu a gás. Okay? Nó déidir trip sucrú má tá gníomhheachta de atá an numach risca deire a chur leis. Bhí mé géisteach le fearrahí faoi agadh sin go seachtain seo caiite bhí cólacht mór sláándála aige agus bhíine sé go raibh an cólachttas a bheith a chuir gáirtaí fearre ar fáil ag clubbaní ihe mai áit go an na risci a bhain leis a bhád bhí siad omachcroch ar fad a hesin méid teachtarsteach a bhí leis. Éis go rá teachtarsteach teachtarsteach a réalta ón gníomhíoh sin thugtar siad go an na risci an róhór go a contúirtán go na haibrithe agus go an rud ar fad go a ró risca baint leis agus sin cinenne rinne ar na deire chuir lei sin. So go honúil sin í na ráhaí gníomh bhín tán déire leis chu suas leis an risca eistriú nó deire chuir leis. Okay? So sin stohí agus sin an chlárisci sin iad sin an sort legan amach nó an nimlíne a bhíon sáin maite de Bainistiú Riosca go mór le blinta beganós. So siad na risci critianta a bhíon san arna Neamhbhrabúsach go mór stohí tá ó thosamuid ar fad duna bhaiding smó éibre san mhaile tá géirú dinta ar cuasaí cibertláándála honnig muid cecho mór agus a bhí an feimimeach na seirbhí se sláinte in réim ag an unsaí a rinne warp. Ach bain sé sin le agriocht ar chulichin al scála chomá. Tá bín bhuiil cailíise go mór gist is cum cinsáis agriochta thu sé sin mátá láise airgeadán agus mátá daine pléide airgead bín bhuiil cailíise an, so ní bhór a bheith san áirta leis sin. Feibní fosteachta agus tá chulichin al feibe gistan sé sin má imíon duine cins tá lánach ó híh cuasaí stochaireachta agus ó híh cuasaí Airgeadais dieite sin drochhhaile chuir ar agriocht mar amach plán corbachta dinta ag an agriocht céanna. nó go dtí héin dá sucroch fostí nó iarastí cás a chuigeall in éan agriochta ríist dieite sin a bheith na risca a gafií bainistiú dhéana éid mar chuide go stohí chlárisca na agriochta. Aspa stratéise ríist bín an ceanse rééisúnta critianta sé sin mar a bhfuil an stratéis nó an plán atá ag agriocht socht trálósach agus socht forbartha dieite sin a bheith na risca gon agriocht. Ní éfólacht fáirt ní éfachtúlacht fáirt a ríist réist bhó mu a sumpla sin hena bín se seo a ríist brethir an Airnáil bín se rééisúnta critianta. Spláchas bhuiine chuidir bháin ólas aga ar fad beidir ar a gceann seo tá muid
san Airnáil teanga, tígan muid fad go dagan an chuid is mó gan bhainú ó inchí réaltais, de muid goisne, agus má bhí an ceú mór an Airnáil teanga bhíon muid fad híos lei sin. So a réist bíon na risci se sorry de ahent is haar an chuntwoord nu an bwele wanstop mestoachtaí ina agus sin hecht bhealach kins le bainistiú ina Cuide go níos inmhainistíthe ná chéide. Cean eile cuiitianta hín san an Neamhbhrabúsach sé sin nachhuiil na hacuin fáil go neagreacht leis an tervís an méne sin agreacht hachada agus chuir fáil. Agus rééis is ceist bhainisteachta sin go buinte ach catha an Maoirsiúre legan amach bhacha fao le leidir sin lena chinú go bhhafií an choirméid ceart idir an méid acuine tar fáil go agreachta be agus an inúachta take seirbhí chuir fáil go réir. Agus an sin réis ceist Airnáilach má thugriín rialtas Mugrin réaltas a bit, as muoinú scéim nó Airnáil nó thugra nó hionscadal a bit bíon implachtaí sin ag go gníomhíochtaí a talla agus a rééis déach eagrachtaí Neamhbhrabúsacha a bheith híos lei sin fad. So ní dóilm díann sin is dóíach ní ceanna is coitianta. Ní dóilm bhachínta sanm go ábhar nuíochta bheith ceanna bhecha sin glíbse ach san an ceanna is ondúil nar atá chlárisca go chud a dála chéide, is ondúil go mín chuid mhórach se ar a chlárisca agus bíon ar gach báir den sin is dóí lé íana ina meas céin má a céin líon risci a bhfuil siad sástachar ar a chlárisca. Tá eagrachtaí an agus is dóhín ar a hosín tú atáint an chóris a hagatain, fecinn tú an chuntúirt agus an bhéile bhanas le rudí go leor. Eagrachtaí vín sa pléile dína óga bíon imrí ar a bagúnaí faoi bíon fáite sarap go méid go dúchach achtraí chun cín inamach fisrithe an gceistú híb na ngádaí agus réiste réis cechaíontar bainistiú sin ar fad is dóhí sin bailach is sár le bainistiú dhéana risca mar sin ná a bheith cínta go greenisrú próses a láid a greenisrúchain a bhaid me an eagracht agus gofuil Polasaithe sa réimse sin ó híomh cuasaí cosanta leanaí a bhaid me an eagracht agus ga bhéad cápéisiú dhéantar ar na bearta rialaithe in éon risca is abla is sár an Córais bainistiúthe risca a bhaid ag an Maoirt nó ag an eagracht chun déad le ceistení mar sin a hagan san nós. Okay. So tá dealahain sin tenta tá dealahain sin tenta ar stóí Córais bainistiúthe risca ar cuasaí Maoirsiúthe Inmheánach. Tá tuile eolais le fáil faoin na cuasaí sa gaiid an idirnáisiúnta bhainins le cuasaí bainistiúthe risca tá se le fáil ar daoine ISO 31000 agus sin legan is dearnaí ná an legan na chuúach áidir sa hoteach. Tá tróir freisin go bhainist maidid a bainistiú risca éisithe ag deeper. Agus rís bainite se le ran réaltas seachas le eagrachtaí Neamhbhrabúsach ach rís siad na principal chéanatá gceist agus is rís an chápé se fáil go peibli. Bainistiú risca go charanas an rialachtaí caranas agus template bainistiúthe risca an rialachtaí caranas. Tá PDF agam agus rimen PDF ar chat fi an mander ach just ag a buinte se is dóhí má tá ceiste behan míle fáid sa rúmpa. Okay. So más máile duna bit ceiste chur trí de Córais chat nó go beoach an irid tá míle fáid sa rúbeh sin íana. ó híh gomileisce seánna caníile ó híh carta úsáid bhfuil is agat i grúpa beag ní bhíon chompórtach le carta bheith an úsáid, má tá sé deacarsúla chuineáil ar carta. Sean, tá mai ceappa go rinstíine ar a hééis cinál a thuirt de fis go bhfuil bancaní go míon andrugad ar bancaní carta chur amachchanis go mór is dói breann siad ar a sort ar a gúntas agus is dói ar a ginál cúntas agus ar a ginál eagrachta agus bíonn siad an abras a bhfuil Córais
Córais soach forbartha ag eagrachtaí atá an anna bheith beag go maith ó híomh cuasaí Maoirsiúthe. Ach san am ceanna tá cárta ceannacháin Tharbh áisiúil má táthar ceannach dábhar líne. Tuigeann muid ar fada sin. Tá bhí ceist ar ball faoi cén slí hímpel atá más maidí, agus is dói an tain slí hímpel a rinn slump san is ná. Íceachta electrónacha ach an aibanna bheith hagad gon sláidreir nó hebí cin seirbhíse tá tú cheannacht nó hebí cin teara tá tú cheannacht. Ach ar íste leis ardín sin ceist faoi céige a bhfuil na sunraí rochtainna gon chuntas buinc electrónacha tá ag an eagracht. Agus cé tá údarithe le íceachta dhéana. So is ceistan í an feictiúí se ach ní mór ní bhór go chuile eagracht cinine dhéana faoi cáhfuil cáhfuil an cholamíocht ceartú hí Maoirsiú agus ó híh rudí bheith an feimú go héfachtach. Ach san am ceanna má bhíon cárta a réim cé bhfuil a cárta cén tóran caiiteach is atá leis a cárta agus an sin cén seicáilíontar ar a gaiiteach snéad an ceistení is bunú sí bhhanas leis. Chuna tribláide sin háháil nach bhfuil se bhhaid níos éasca bearlam san seicláir i gcónaí bhfuil is agad tá smacht dumláin agad ar caiiteachas leis an seicláir. Is fear sin i teáin ach tu gom héin faoi deara go bhfuil seiciní gimach das agus go dtíobhann héin bíon táilí a bhhaid níos mó baint le seiciní. Ní dóidem go pásanta gur scíomh me seic le dearan gur le chearan ó chuig bliana. Agus bíon táilí buince bhhaid níos mó le próseáil seiciní ach tuigim de fointe. Ach ríiste reis le húsáid an seicláir go hunún bíon bert híní choirí a testáid hí seicláir agus tá sé táhachtach go nnéan for ústátú nó ábhainú bliantú leis sin lena chinú go bhfuil na daine cearta sinú seiciní. Agus dá bhéting deachtasteach ar sin a gcónail ní hamháin bhfuil sé deachar an is persanta a dhéosáid in anna chuidáitina gan trácht ar sé a bhainean le eagraíocht. Agus nuair a dearmid bhfuil roinnt buinc bhrealam an ceisteáir bhfuil buin cabhain a chuireann cárta credas agus nó bhfuil bhfuil an ceann atá gceiste ghain sásta. Ja, camera ní me cínte ní me sin an in wank son noch a wolle faoi sin. bhfuil éon coiste eile a dhéosáid bank X agus go bhfuireann siad an tearbhí sin ar fáil dóibh. Braham go mbeidh sé anna áisiúil. Seo daithí de faoiteás Kildare le Gaeilge tá réiteach agan ar an scéal an réiteach a bhí agan ná gur os clíam ar chuntas PayPal agus an rud a bhíonn sa gceistin sin ná má tá idirbart le déine ag electrónach ar líne ar an go honúil is rá íchas an serví sin ar lína ara sin ar lína. So bhí sé anúsáach dúine aber go raibh cattegus de €100 ar lína go méid idirbart ag tastáil agus beirt sin athir chun an targad a bhugad is seachsa chuntas PayPal agus an íag sin dairigh len an ara a ceannach ar lína mar hampla. So réiteigh sé sin chuid feibanna dún madidir le aonaí ceachta ar lína aon servísí ar lína bhí sin in a cabhar. An rud eile táiméid ní duine le déanaí ná bhfuil rogha nua ag PayPal go bhfuil carta duchar acu nó debit card. So sa cháil sin is cosúla carta go bhfuil tú ann dul isteach tap an ggóach. Tá ní carta creadmheasa é, so dá bhrí sin tá smacht agad ar céhhéad airgead a churann tú seachsa sa chuntas PayPal. Dé tá úsméid a €200 mar hampla chuir sa chuntas agus in íag sin ní eagbróí an charta. Agus go deimhin le PayPal tá tafad umláin de gach idirbart agus tá an dul siar agus tafad agus play dhéana ar sin. So ní mé rá go bhéh an tain réiteach ach is réiteach é tá go bar dúine láth na thura. Sinnéite go cháir go mí maid. Bhfuil éon chéiste faoi. Just ran an bank tá bank ging an seo agus lín sásta airgead a ghlacoing a heile tiisnach bhfuil charta ging chuné a chur staach sa bank agus begarín bag ón chunta sin go dtí bank eile tá fósásta airgead a thugant agus bhíaring charta réamh íceachta ceann in 26 nó Revolut ceann iad san a oscailt
agus tátáb agad a chur ach bhíaring é chur in anam den éigen, ní rah cadking é chur in anam an cólat nó an agriot agus sin cohín sin deachrat go persanta de daoine freisin. So sin go an 5 sin agus an mulla formation ná go cóir doing Tás go cólat trónta a bhunú dá bhar agus bheachtábal a chartaáil ach sin tá bhád ní smó mar soldait rialachas agus gachar rud le déanamh an sin. Well, dating rá le Caroline tá cólacht bunathe gcuine agus fós níl cead a gcuin agus in áíire an bailach amachchatá gcuin ná chuir méid cash airgead tuairim ar fáil agus an sin like mata Then ag dul chuig Tesco deals éáit like ní dul an go nach siad le cartaí agsúla so in our area just tagan siad ar eis leis an sunrusk agus an sin tugam an cash dóibh chun é sin Atlanta nó vice versa tugam an cash dóibh agus iad ag dul amach an doras ach sin an réiteach tascom nach bhfuil sé sáúil nó cartas dócha ach ar a leid Flodín sé an Córais mar rá. Big copy sorry ging really mar sin agus tá sé fíorheachar an déile le airgead yeah. Agus tá cápis tágartha chuiristeacham sa chat agus seirta anna cúpla cápis ar an ábhar seo ar rialú inmheánach agus Córasaí Bainistiú Riosca tá siad go le chéile agus Tá muna mór an Gaeilge bunithe ar agus fecin bhfuil dáhí de bhuiite héis an másc gon PayPal a chud isteach sa chat freisin agus tá mai ceappa go gur síman sin. Ach seir tá sa gápéis agarthe ná tá checklistí maithe ar fáil atá forbrí ag an rialaí caranas a chu ríist bainan siad le go leor go nobair a dhéanaan eagrúcht Neamhbhrabúsach agus a ríist éis siad a chas mé rá ná ní bhórí be bheith cínta go bhfuil an méid an level rialachais se darlín se bheith go héin a ggóréid leis na gníomhíochtaí tar bun agaí. Sé sin is féidir Córais rialachais Rolls-Royce bheitán agus tú a bheith tumaint lawnmower agus níor mhór a bheith cínta go bhfuil an level ceart agaí agus is chuile eagrúcht as de péin atá an cinenne sin íana go péin. Okay. So bhfuil éon chéistile ag tráise? So cé atá freigrach as an gárta buinc na heagríochta go honúil like Bhain caitheann eagrúchtaine sinna le amach i bhgeile agus cai sé bheith an saoir cé aige a bhfuil an cárta cén teorann caiitecha se tá leis agus an sin céan an scrúdú ar a gaiitecha sa bhaine is gárta mar go a gás má tá an cárta ag migéile má sí migéile tá duine na seiceála ag deir na mísa. Well, tá nílan lescar a dógus an sin cear go leor. So bar go seán nó go bháide a bheith duine seiceáil ar chaitechas migéile sa gá sin. Okay. Agus an sin má imíon migéile a bheith cínta gnintar a cárta a chur ar ceall mar tharlíonn sé go minic well camerará an cleachta amsair in eagrúchtaí móra amantí ní thugtar é sin faoi deara agus go míidir go míon míú hóáin faoin am go Dr. Sós leis an tétá imí an bhusteocht ach in eagrúchtaí be go béis ag duine be go an té imí agus a bheith cínta go an cárta tá eisi an animation chutha ar ceall. Okay, perfect. Okay. Tá go maith cuine mu dearing. Okay. So, tá ó híh mi de caiinte se ar rialú inmheánach ar Thorthaí Airgeadais, hí mi de caiinte Bainistiú Riosca agus an Creatlacha Rialaithe tar fáil ag Maoirsiú be ó híh rialú inmheánach agus Maoirsiú ar acmhainní. So ceachaí mí ag bord stúrtha nó bhfuil cuiste stúrtha go bhfuil torthaí go maint amach. Tá táhacht an bhór tu an muidir fad le féimneocht Airgead sin torma Airgead si de bliana nach bhfuil cáitenas nó eastamháin ach brabach nó fuiilech nó fiú go mrisfí cortham. Tuigean muide sin ach tá slatata se eile an
agus is ceart a bheits an Airdill agus is ceart go bhar de be tá brenn bhar scéim, nuair thionscail, nuair gníomhíocht le agus ar bhaile fios a haicab a bhfuil a Gaeilge sin ards a bheith haicab cechaí lérófií luach na hinisteachta sin. Okay. So is féidir brenn ar thorthaí generalta, nu is féidir brenn ar thorthaí scéime, nu ar thorthaí caitachas le. Okay, so mat tú pléile rinscéim ní an am ceanna seachas bheith duna ahranú ar chuidir scéim an éanacht go menn fí ar scéimháin seachas i chéile agus an sin go dúirte sin dearbh gon bhhairt go bhfuil an obair sa réimse sin duna go maith agus an sin détí inneocha dhéana ar gnébe nó scrúdóí dhéana ar imachtaí eile go chuid na heagriachta mar chuid an chéad timtríal tuis eile. Cluistear go minic go mór san áine feiblí faoi inneochtaí VFM nó Value for Money Audits agus bíon ríist a brethir an Airnáil agus a brethir an eagrúcht scaiti bíon scáir a bhí seo ach sin sprucha bhíns le inneochtaí VFM ná go mreanóí ar chostas agus ar tharifa an taláthir. Hebí cin gníomhíocht atá I gceist, so bíon costas agus tarifa I gceist, so ní díreach cleachtas leabharchamáid se anú cleachtas muil cúntasaachta figurí amháin ach bítar I ggéireadh a breanú ar bhealach atá níos cuiitime agus an bhealach atá níos tuisciní ar cén fá ó bhfuil caitachas áirid go dhéine agus a bhfuil tora ar. So is an tuiscin chuitianta a measc le cúntasaachta maidir a dóchar Airgead ná bhfuil an leasasár go bhaint sacúní chun cuspóid aitheanta a chur grí agus bítar a cainte na 3E tíwas nó baraneacht éfachtúlacht agus an sin creachtnólacht. So bhfuil costas ísio rachtáda a gceist fébi cin chlár, nó fébi cin gníomh, nó fébi cin scéim, ó híh éfachtúlacht cin tora a bhíon ar an isteocht tre sin I mean, mátá tú mátá scéimeid a bheith a múma nó teagas sciannaí choracha dóireachta nó caiacha dóireachta go chuoine óga well mátá an idirteo daoine hééis torthaí nó hééis scrúdaithe a dhéana leis an ICU a bhaint amach is léidir bheith sin ar éfachtúlacht, léidir bháin ar éfachtúlachta. Creachtnólaachta bhfuil an tar seachada I tíocht le cuspóirí na heagriachta. So rééis mas eagrúcht óige thu seans go bhfuil, okay? Ní bin sinach sumpla. So bín an tíwas, bín an éfachtúlacht agus bín an creachtnólacht nó the 3E's, economy, efficiency and effectiveness. Agus dintar seo trí na cuspóirí generalta a bheith sa dosach, brenítar ar na hacuiní a gurtar ar fáil chun an obair dhéine, bítar a brehan sin ar na inputs nó na honachir. Agus is tóí is sé gestin sin ó hí stáit gon chuid is mó ná fébi cin deontas nó fébi cin takeíil trapte atá chu ar fáil. An próses faoine núsáitir na hinachir nó na 3E, so den for tíwas agus éfachtúlacht agus creachtnólacht a bheits dermí na NASCAR agus na dorthaí trí chéile. So nar a chluisinship nó má chluisinship faoi inneocha VFM ní cá líimlí bheitharí tá sé is próses é scrúdaíonn ní bháin an costas a bhhain le imachta be ach breíonn sé freisin ar tharifa scéimeaní agus tunscadil agus tubraí agus ilehéite chumá. So rud eile a bhí le clódach in haing ná cuasaí Saineolas Seachtrach. Agus go minic céad na réimsí ina gcuireann eagrúchtaí Neamhbhrabúsach a fis ar Saineolas Seachtrach. Well ar nó inniuchaireacht cairid agus gaiir mar de gaiir man inniuchaire agus tá sé bun réachtanach agus is féidir locha bhainte san obair san tinniuchair ach a bheith cínte go bhfuil na termí tágartha go inniuchair pléite go mion ag an Maoird nó ag an bhachaiste Maoird ostíonn san tinniuchair. Agus the lorginship and price is small Luach gan eagrúcht agus níorthá a gcónaí go bine an price is íste ach bra hebí cean achcuine atá ag an inniuchair Saineolas agus Aiseolas cothíoch a chuir ar fáil a chuideoch leis an eagrúcht ó híomh go daibre agus a chuid pleanáda Airgead se. Tá sé tábhachtach
mátá fochaiste inniu choireachta ag eagrúcht. Go macht duine kins leid go hundur bín stúrthór nuhó an bochaiste agus an sin go hundur bín duine cinn seachtrach a bhid scilachab san ábhar a bhachaiste inniu choireachta. Agus tan se táhachtach go mac cleachta ag na daine sin airthúsaí incum agus caiiteachas, agus an sin a bheith ná meúir a cinnálta a dhéana an gadrah atá idir an tinniu choir agus an client. Sa gaias go maith an fochaiste inniu choireachta an anna bhla gon bhhairt leanacht gon sochrú inniu choireachta leis sin inniu choire tá rama Jacob. Bhín cuasaí lí agus Saineolas Seachtrach an amantí tá se ráite cúpla gaban ag gana seisiún seo faoin struchtúr corporáideach is féúnaí tá ceisteanní móra ag leor eagrachtaí Neamhbhrabúsacha gen struchtúr corporáideach is féúnaí hópsan. So go minic go dtíon Saineolas lé sin ach bíon tá an Saineolas lí gist nar a bhíon lésanní go síú, nar a bhíon mór chonarthaí agus ile héidir sinna gist chomá. Ach chuní déala is minic a chahas eagrúcht Neamhbhrabúsach fisachair Saineolas nó Saineolaí nó speisialtóir a chuní déala mátá mí iompar fustithe a gist agus nar a chafar imscrúdú a dhéana. Agus imscrúdú fuirimúd tá siad ó hí bhacuní déala tá siad an anna bheith casta ní minic a bhíonn san inniúlacht inmheánach a measc bail gon bhhairt a leithéine, agus fós má bhíon moltar go minic duine cinn seachtrach go thuirtaisteach le amach an córas chuin neamhsplách an córas imscrúdaithe nó investigation atá gist le imscrúdú scáise. Le amach an córas sin chuin neamhsplách agus cho haibíochtúil agus is féidir. Mar a réist tíbiste go grathaíachní déine tí chéile níd an scéil sin an arsing a bheith an imscrúdú ceart a rachtáil ó húsláir go deireadh. Bhín brint céimní gist leis agus beidir go láireach muid sin beidir ag seisiún atá tíocht. Ní rud é sin a bhfuing go éon eagrúcht Neamhbhrabúsach tuairt faoi go péin mar a bhfuil siad an cinnte faoi céirtá siad a dhéana. Okay, now ní minic a hálíonn se beidir ach san an ceanna léon muid ar fad faoi chasannaí sa WRC faoi imscrúdaithe nar rachtáil bh geart agus nar thug ceart nó chum na féine gona daine bhí a gceist. Bainistiú réadmhaoine ríist mátá foiignimh is seilih na heagrúchta. Is minic Skytí Parlin se gnéantar nach gnéantar inisteocht réalta go hamháil agus an Bainistiú na bildála agus tagan trá agus bíon pointe géir chéime an nó tugan an dín mhaid nó bhíon an bréan nuas nó rudí cíns mar sin agus caafar gníomh práinach a dhéana. Is minic mátá bildála seilih eagrúchta Neamhbhrabúsaí is fiú go mór chóp fisachair ó rága chéile ar inaltóir nó ar buine cinnte bhfuil cáideocht chairmú le go Bainistiú réadmhaoine. Le go bhfuil cóirlechair ar an eagrúcht maite leis an maidatá ar bhuiignimh nó éon éibrichaí a bhecha testáil a chuideocht le cohamháil an nuignimh sa gcuias nachmach má hagan tú a bhaib is minic go mín costas ní sú leis ná nar a lictar leis agus an sin ar bhín seap orla duine. So sin éad na stohí na mór ócraidí ina gurtar fis ar Saineolas Seachtrach. Agus is stohí banan buntáiste agus míhaintáiste le bheith chuir fis ar Saineolas Seachtrach. Ceart go leor anítar an téithechas isteach, téithechas thar theorin isteach, bín siad éibeachtúil, bín siad neamhsplách, bín Saineolas nó Sainscidaní nó speisialtóireachta leithechab. Agus a réist tá siad an dearbh trí opártaí cinál a thuirt gan eagrúcht, bhfuil se tá léidir se testáil nó chlár dhéana ar gcuise nó agus sib a ggéar a cinine dhéana faoi seisiún nó bhfuile sibhíad na rudí tá de tuairt san áirimh. Now ar a tíbhéile go minic nar a chuirtar fis a brathir an ábhar a brathir i gcinál duine nó a brathir i gcinál réimse bhfuil tú déile leis cóirí seachtracha is minic a chafar cinál éidechas a chradab agus bín se caafar am a chur gan actíh leis sin dhéana agus dentar ní hiictar sin ar a dhéantar comisiún na warab.
ach ní féidir le cóirí seachtrach féinú mar a bhfuil siad ólach ar na cúnsaí agus mar a bhfuil dóhan ólaseach leis job a dhéanamh. Ach go minic ní higan eagrúchtaí Neamhbhrabúsacha an leibhar ina chuir a bhíonn sa testáil le go mór ag tús a fóisis. Go minic na seirbhísí na cólachtaí mór profisiúnta bíon ábhras ar go mór eagrúchtaí Neamhbhrabúsacha ag bhfuil tuiscin cheartach ar na cúnsaí reachtála, na cúnsaí arnálacha, na cúnsaí áitiúla a bhanas den an eagrúchtaí. Agus a rééis ban an chuide go sin leis a bro sé de chuis ach a rééis de brathe cin cólacht seirbhísí cóideocht atá gceist bíon cuide acu bíon cuide acu agus is cínta go bhfuil ancleachtach ar réimse mór gníomhíochtaí ach beidir nach míidir go cleachtach ar arnálachaí eile. Arnú bíon costas a baint leis agus a bhfuilin go mé leisce taachtaí le cúpla lánós agus Leaschleachtais ála bhfuil méid na caiintear fad sinna go le maiid. Ach bhíon costas a baint leis sin agus go minic fíorí an eagrúchtaí ar a bhiú an tarif an tribloid. Bhíon amatí eile an agus is cínta bíon ban an luach leis gaiteachas ar chóirí seachtrach. Agus an sin bíon báirt an sin amatí fostín siad cóirí nó Saineolas Seachtrach agus bíon sort ínta se an sin ar a hagans cóirle ón a cóirí ach gur a go péad atá an cinenne agus gníomhú ar fibí cin cóirle atá tíocht bhain a cóirí. Go mór nar a chuirtar fis ar chóirle agus an sin nach bíon fáilte ar a bhgóirle nó nar a léirítar ahras faoin gcóirle chéile. So is tarlín nuair se ar fad go minic ach sibse atá a léile an ábhar sibse tá fostú Saineolathe Seachtracha níor bhiste a bheith Saineolas faoi go bhfuil buntáistí agus míbhuntáistí an agus se be déanaan chinine daoine a thuirtaisteach go bhfuil sib cinál go dtigann sib na buanaí agus go dtigann sib na freigrachtaí sin a bhhain lei sin. Okay. So tá mai cheappa go bhfuil na hábhar is mó a bhí le clúdacha nehagam go bhfuil siad clúdaí Tá sam go bhfuil an Tomhas go dlús anhór baint le chuide an ábhar se tuige me sin agus tásúlam mar an héin go bhfuil forléir agus go cinad cinnte ar cuasaí Maoirsiú cuasaí rialaithe ingánaí, cuasaí bainistiúthe Riosca agus a lehéide. Se an rónatá go teachn siúing faoine bheith sláán ná a bheith breanú cinál forléir agus Rialachais a thuirte chusaí fostiíochta mar go minic bíon eagrúchtaí an feicticiúil ag eagrúchtaí bega Neamhbhrabúsacha maidide le ceisteanna fostiíochta maiad go míon bíon siad taobh le babhairt agus bíon beidir fostíú bertán agus bíon sé dechar déile le ceisteanna hagan san nuas agus bíon na ceisteanna seo casta. So brenn mu ar chusaí fostiíochta san Airnáil Neamhbhrabúsach brenn mu ar chunarthaí ar thuúte bhar chunéalachaí ar cuasaí forbartha agus bainistiúthe feimíochta is dóthaí ar na ceisteanna móra a bhíon sáin maidir le cuasaí airceachta agus scair céad be chearttarlú agus céad a hálíns mara míon mariontar an tá gníomh agus sin an táhacht a bhhanas de cuasaí Polasaithe agus Harold a behéile cuasaí próisis cuasaí acroní déana. So a ríist be mu le chéile faoine bheith sláán a caiintear na hábhar sin daon se thugann i go héana chóg ach má tá ceiste géandanna faoi ábhar an léineo tá míad a fáidsa rih ceitseanna. Agus a ríist éis ar a chat nó leabhar géimeach ní miste dem. An beit fa focail na Glór faoi socfaní assets anna. So chuní se well má tá bin well okay tá coppla a gestin se ag go bheith a siimplí sin trealah nó rud a be atá séidirh na heagrúchta. So go gas
má cheannaíonship mátá si a goid in a padcréaltaí nó rud a bit mar sin mar humpla agus má cheannaíonship microfón agus má cheannaíonship tafadáin agus a lehéide bhfuil is sócúní sin go chuid na heagraíochta, so becheart go dhéann fi chlár sócúní sé sin is ling tá opcinn go microfón ein agus tá opcinn go tafadáin ein a míle héan. No tuigeann muid ar fad brisin rudaí, ammantí siúlan rudaí. Ach ní bhíon is a bhfuil rudí briste nó bhfuil rudí siúlta mar mai chlárán agus mar in se bíúcha ar an ábhar man se stuc seiceáil gach blian ar cinna sócúní tagaí. Is tóhí mátá bildáil nó sócún chomór le sin ag eagrúcht is mór is fiú gan eagrúcht a bheith har a bheith réimh gníomh cho híomh an tócún sin a chosint agus sé sin ag level is bunaí I cínú go bhfuil an tócún sin go bhfuil an teidslíocht go bhfuil sé anam na cuideachta nó an anam na heagraíochta gur le gohfuil na gníomhais nó na déads a gceart agus a glór sa bhfuil agus gohfuil si sin ar fad go an pápair chun sin ar fad ceart. Agus gannn for na sucríthe chuí maidid a cothbháil dhéana ar a sócún nó go go leidú ar locht na sócúine. So an rute ar mar rá faoi bhainisteocht réadmhaoine agus tuair mar sumpla agus is ar bhaile sumplatá sé ní mar rátáda faoi eagrúcht atá ggéisteach chud a gás an áglas na Joshi éagsúla ná agus chaitiigech an na Joshi éagsúla bíon tíche sagarteach. So tá muoins thuntasach ag chuile Joshi chuide furastí néidir. Agus tá chlár réadmhaoine acu ach tá córa mór ceiste maidir le cen bhailetá ar chuidhá go na tíche sagart nó na bildalachaí Joise atá ar fud na héidir. sé sin an dhéantar cothbhain mar is ceartar up nó a bit a hálíns nar a áítar an sagart sin an trá is undúla in dhéantar réon anóchan bud is agus fecinn tú go minic an chéad bhíon míon sagart a deach dhéantar anóchan dhéantar caiitchas mó tríaltar an rud a thuirt chun cín. A charíiste sé brathir a sagart beidir nach mar chéon spéis nó beidir nach dúrachan duine sin táda faoi deire. Ach is há a bheith réimhníbach agus a bheith agraí agus rá bhfuil brena seo sócún go chuid na heagraíochta agus a bheith duna cothbháil réalta agus chuige sin is ceart beidir inúcha réalta dhéana ar a tócún agus an sin airigad a chatha airigad cinál beag a chatha réalta ar seachas an sin beidir cinál a bheith inghríim chuide chuig nó sé blianan an atá jab mórla duine agus an sin détaí sin a bheith seachanta amach rudín begairí caiit sa coppla tíse. So sinna tá geistem faoi a bheith réimh gníomhach agus sinna tá geistem ó híomh a bheith ardalach ar an mhuoine agad a chosint agus ar a tócún a chosint. Ach ar a goid is bhnaí becheart go chlár dinta agus an sin becheart go eagrúcht a bheith cínte gur lehopa an tócún. Agus nach bhfuil an tócún ga úsáid ach ar wahead a cosbar na heagraíochta i ríist rud an táhachta. Ar maithagat. Tá ar fad bhfuil éon cheistile cháirde? Well mar a bhfuil beidir gur bhacha me an focail scoirig ag go tíonna agus go bheici me sibaríis de chunaité dear daon se thugainn trá maim bhfuil caint ar chósaí fosteachta. Go tíonna. Neamhbhrabúsach le ra aimsa a gur maiid go bhfuil a sochtúir chujama aniu agus mar dúirt Dónall Bain session dearna agin ar an chatan se hagan gur maiid go fásta as an áseolalas maithe a fáteach an gotí seo is maidin go se ag bunch targa as na session agus maithim hen go fiúntas ar leit lá agus go se a frivilege agin a leihead seo chu fáil don na grúpi pobl so mai se as bhéilachar. Teach mar sef ar an chatan se hagan buna í soltas an deir seatan a fada desúla bhuiime in gréan agus then you're being tashalig ni bana let your more gonna get soltas and pel fosta for my go. Oh, so